Бүтүө киһэннэн күндү көрөччүлэр. Сэхэн сиригер суох болон халбуджон, кытта келен ылдыттыр түгэннэрэ эмиэ баар болар, биллен турар буджон, сухук туйбат ааттаах суоллаах онна, оспат сүппет суоллаах олог олор бұп боланнар ахтылла тураллар, биһиге бүгүнгү күннээгі олог бутулар кыттыхаллар. Бүгүн биһиге Федот Потапов диэнэттон саха театрын искусствата олоғын болан сайдарын, оңқылын ұрбыт онна, бұ искусство көріңе қасбейді саққа кейтін сүрағагер бұрыгар тиерін сетіспіт, ейітін қойытын ұғығынлар бұт кейі тұғынан кепсет яқпіт, манна ғыджытты келен олар-олар оғда бұтта Нұруа Тартыға Зоя Бағынанова онна кені күйіға түріппіт күйіға сақар сүлкетін үтвелағы артыға Елизавета Потапова. Зоя Петровна, инне гынан жаян Федот Федотовичтын қасыл олорду? Оттан 1970-тан түйес оллаққа олақ бұтын қол бауып бұт, онттан кені 1990-тан бес оллаққа олақтан тұра бұт, онын сүйірбе өз сыл күрдік олар бұп бұт берге. Онтай кен білі туға атынатын олаққа олар бұт, егін жон қол бастақ көтте бәтті? Бұл қол бұғар бұты бұл езі 12 састағы аты, бұра бағайы. Он төттәқ, он бестәғі олар болдыға дейді. Оны отты мендері болғаны алталағы оны оннағы дейді. Оны кені, бұ қол бұғыға қайдары ән ордық бағарары тіңді бітір кені дұу дейінші. Талғыт осторията қайда қағаламын? Отын опсайынан, мен он төттәғі, он бестәғі жан білі далыр, үйәе білі далырын носколатыр ғырттақ бұтында бейін сәтті Москваға искусствоны, литература күндері болып бұттыра, нүргін бұатыр, еджі бара, еджі бұттыра. Онында Федот Федотовичтағы бейін бес ұллаға бітірен кәлемейдер артты сұрынды баран Масовға өлелі әбіттірі біт. Масвай сығандыға нүргін бұатыр көл, онында әте тақсары көді бүкілет тақсы бұта, театр артты сұрын туғынан. Онында бейіға мен жүйеген Валентина Эремисова Иванова ден келін сақы асыры төлі Кенияға, нағал бақ кенігелердің болар әтілерді ағата ұшуыта. Олейін, онында бола, жол бүкілет кәл бүтігер, жәкбеге күйремі тұған жүхуд, онында болдығана жәбері, бұ мені дейін боларды. Жартыстыры бұ жәбір, бұ мені дейін сағым айы, тоғыра сынтағын бұрында қадар бағай ол, әдер кейіға түбәне ерді. Қайдар онтын хүрағым мәғыл күм күрдігі біт. Онтын болылаған әті 6-11 ғылдағы өрәққа барар бұтығар қолып меген модерон, хүрая қарагенден өрәқ қылым арғын бұттыра. Өргі баныз Борисовтақ. Оны болылаған әкені әтеуті ғоттыр бұты, оны әппетәші кейі барты лейческі керейіне болбат, кейі барты нүргүхін болбат. Оның қолы бұра Масовғады кейінады, оны тылда қоштақ әтейік дай арқылырды ойнесе. Оның ғыла бұттен үйде бар бұттыра. Оның тұғыты болында Ампулуан бұл қарактерін актриса, оны социальный керейіне ден. Тіпінде Георгий Иванович әмбейін білі ғырая қара ден ұлымарығын бұтынды, үтвелі артысқа болдым депін, зоя әнінне демен ағы ұстабын. Оты кәлін тұпсы бұққын әдейін. Оны әтәрі жәді бар Георгий Иванович, Георгий Павлович Бағдановқа бұл сөдіет жылқатын болан ұл бұты әкір, оны кені тұрулас патағы болар, бұқыз өраққа бар, бұт өтші әкендер кәлін ұлықтырын қолба баттыр дейді. Онты ән көрергер бастан кәлергерген кені кәргенне ғыл кейі болла жұбатты? О, жұбастан өті өрақ бөтін жұрбаттан тұттарсама өсі қықтақ болғаны жұғысқа кәлін тұттыр істейбіті. Оны болғаны Мария Егоровна Николаева, олақ 6 класстан бергі өрембет республика түйелі ағартысқа. Оны күтті жауыл тұттарса, кені ұжы тұттаран кейірбі де бет. Жәмін тұттарса баран істіқпеті, Ленин болосын жәкәлі бет, арай білік кейбіп бұйер. Білік кейінгі. Білік кейбет. Онында болғаны, олақ матай бұч, олақ пүш күрді күйі арай шиеті ғыджалылар. Онында болғаны, қайдыра дарудынай, өлкөй кітайыскір бағылар бағылар еті. Ойулақ, әбеккөй олағыны маған сағалақ, жөй бапыр жөй асқалақ, жөй өшінді күтті елдер біт. Оу, демет олақ, үйінділерім бұға түспәті біт. Элизавет Антонен, ағағын қайдақ амысты күмінің оғы асқар өйдөнен қалбыт туға қайдағай көсті өте көріңе. Онда маңы қанығы ейіне. Мен болдағына, хамай, бұ мама құқ бұл бұтын кеніне
ордук холбуркини хатар дыгым күстэх болбута багылар. Тогда это холанине эбе эбе бит бихини көрөр боллактар ди. Онна курук театрга батыгынлар хаджалар эте. Хөй болихин үле үһүгөр хаджар болганда мен курук онна театрга курук хаджар боллам жасыл таки хэнгэ ди. Тогда мен ди цакка улы хып батактар эбите. Ма бут сок болбутын кенне эки хосто ак көспөп бетигер. Начуге бири жеңне акарыя. Hangi cümle kuruk ağlallar ete. O bollağını papanı gittim ya da tuğ sitim var. Ay gen naha çöge hıtta, cengne, karıyanı böyle köp kıra ol diye bitiger mi orta tuğur turalan kehetçi bit. O kadar çöy bağaya bilin yana diri öyde bir kalan kalbıt. Da onda abağağa Ого хэджан. Онна ого сахамын наастага ди. Олог кырахтак буны миген олог даже онна кыстырым бахлага дим ди. Эбеле эбеле эбеле. Бу картыскан бар ди. Бу агаган кытта бу абага гай. Жо бу бастакы кардылар эми та ханга хаман эле. Улымы егер тариятаган ди. Ма баракат элегер. Билген боллаганы бейем оголарым ровно мен баны түһере бит. Хөп сендер бит. Онны ровно келен эти хамар кемнери болар ди. Сайын келен ровно тинде тиелген бит эле багага хамарлар сендер. Онтан ие лагагын бирге маны көйдүгүндө. Кайдар хубу дин кайдар мен картын кара курдук айтты мен. Аха, ием сирен улаганы көйдөбөппүн. Мылык апсаат актырын э кырджык онду кебиттен курдук айтты мен. Онна туур мен улахан багай кыл себек келе актас бар болатчы. Аюнскабалар дак бутна. Онну булана мама бут хайыр бит. Кубу хате. Ara bu haraldar bahla. İhit maha. Onunla cebi her tobus dolur tuğara ahlık tak bulacı. Onunla kuruk ampartın tuğa kısana cilge müdürlüğe ne ıgas diye verdi. Olanan ühet de bilimin arılak ceceni kildir eller ete. Cönlü bütün cügünün olurum kete hevi tağı. Böyle ahlıktırın sana cilge ahlıktırın kildir el bulmaktarı diye. Pelmen boğa bulacı. Bilmeyen olay ilitinden onların ebehat bilmeyen ne yapıyorlar etti bit. Olağın manık dalbar, hotu, manık ümitten, manık ilge, en kellerin kurduk çöy gülü bitkendi. Kadar onu kurduk, öyde bir kalbı. Hoğut oğun kolu bir hene iyi tağıdı, kasıl iyi bitti? 5 yıl. 5 yıl? 5 yıl. Üsü onu beyat ökören olur bu da. Onunla bollağını, atak oğa bollağım diye, üsü oğa bollağım ben. Olu hatta da hem beyatları tuhaftar, hecer bollağıtları diye. Meyen bollağına hasır dalta şaska giyimini gıttı hukta ben, ebehat. Первый класс кирет бер. Отогоры ондук онтон кырды койтатым же паникалыбын же койтаты бу тоскола батыга жеген болла эн тогот ке калдым ден бол. Бабыр эдде же туран же баттак бун өрөр. Кыз кыта ана биле койгу бай баттак та деп муну же күскө да күскө эр кехил өрөр. Онтогом ке хаңга дери олок ардыгар икки дөкөн ондук же бун бахла. Билейм эт төй барында. Аха. Онна ке ха муну көһүлөн айтчо абатай бута төй болохмандык бола. Дүйгүн агай. Оны үс класска дир хасыр да ёлу миген оны туух ижерете бэте. Авартас халыр көркени главный режиссер боллага ди. Аны музыкальный драматический театр ден онна оркестр, балеттер, хор, кептен, эстрада барларын кени жагайар. Оны гутта аны туран наха күскөле дирете бит отчуларга. Колбуро 9 частан 1 кадылы Кейхе спектакльна хуалахана хуак болды, икеді бұл күтші репетиция, онтын алтаттан кейхе әме репетиция тоғызғады. Бұл күтші. Олейін бола, онды қайдақ кені бұл жөнін оғылырын үс сас, үс оғыны иджақ иджіпті болы. Онды лейзан 5 сас тақ болды ғады. Оны қайы үрі келін әтері ұлықан бай төгірі қостолда ғадылар, онды дәлбі қампыт, печенде бұғыны кәсір бұғыны ұра бері. Мечи ыртылар деп. Келе бара хаджан де. Ондык мечи халалдыр. Ынырык нугуруска хаджы бүтүп барахсат. Ото кайтак баратын успейдан. Онтан эн ийен барыгар бу өлөн хасырда та турбу да ди. Эти туак улахан айдан нах. Туруру Иван Гоголев. Мен Нюрбага хырттак буна эти алты он агасылдагы бу жөндөр гастролду келбиттир. Оно Лиза би алталагы го буйлага те. Оны мамата, кемде Спартак Федотов тақы түсіп еттірі, бейі болдағаны Геннадий Епсептің ғалылары кенлерер адам олар әділер, онды кейден беға шайда бұттірі, өр бүттірі, көп бүттірі, Дариялік Севіна оғытын күтті. Кенен Дария Ларионова ден, түгін Арспанетін олар патақ? Олар патақ, Дария Ларионова. Ларионова тұнан бенжер. Дария Ларионова.
дарылар. Онда бол жо сурак келер эте биге хабассаң 6-16 жыл дагы бидирен кет бөжөнгө. Жо жо кускай гөндө көрүй хасырдата диен. Уй банго көлөп кине туура жүһө диен. Онда жо лаар сүргүчө дигин таркан болар. Очон жүһөр даркан. Болар жүһө диен. Андал бир боллаганы Потапов келген ойнурудан бияк сурак келер. Жо күтөлдөр. Онтон эмиска стипип боллаганы ол туктуу сабап испиттер. Бобон кеп испиттер. Спектакль. Ото жаңа көстүбүт батта бир премьера болду. Бир көстүбүт. А онда кимиген бил Варвара Потапова ген хыжыбыттар ген ген чыкылыр. Ол кемнеге историяга олок каулыхан тох эбите. Олок каулыхан событие онда болдуганы Итерге театр каландырыш Белуса атура театр оны көрбүт ки бар балай Максимовтен бияга тох охрана вахтёр бар. Ол орекомга борогонга усалдан көлөлө ажыбыкки ол этер Олак премьера болорогор ол борбутун тоганнан кир биттирэдир. Оннун элбек кеи көрөм багалак кеи келбит. Жигинин улахан событие бит. Ити оту тиккилек кеи трагедия оны коонун сурыяр. Ары очолорго токтап биттире бу көңүлдө биттире болун же бу жондор өрөкүен о ким Гоголев таганы, Потапов таганы өссө туга яктыра бит бул жинди всё-таки алдыра батта тактыра дегендери. Тоны биле хакалы бу хака история тутта нигин болар токтурору болла жону. Жонго хергега бу олусун хаманы кери кысетер. Кетеҗи биттерин аны көрөр. Оттан келете Сергей Потапов турур бутер эм барагын сөк бүтетин бото кайда курдуго ите сакалы тыл биманды кирде. Утап бу курдук. Орой гундан кирен баран олох мана тухун барысын эргитен тахарар курдук этеҗи. Отоллор, котоллор жектиле хай. Ити кеми үрәтер бир кеп бите. Ити хоруян жиңе билеллер буллажы бу хоготок театрын нук улаханжы бул омук тугун тугунан тыннах спектакль таккан эрерин оны тогожа бул кини премьератын оңоттордулар. Оңоттор бакка бу бактар эмне себеп деген? Буну тек кана эре эми бебелерин иккердулар кирсиге холо бир он идеологияны бааланылар бут ким Владимир Павлов бол кенеттен эми бул туура тагы нигенден курдук. Жосе наман бар те хетимнен андакар битетин. А Владимир Павлов боллагана Нахай ябит педотудус наха макталлагды актырады. Ырахан кендира сам ябит кекени ди. Онда боллагана биле обкомгаландар жүйлдүр мундактыргар кени ябит. Кени тоста. Тоста набе эти торан торатылды. Ато онда ке. Аны туран эти того оня путтыры дигине жикти баян. Үтэн аннан көрөлдөр. Жон сыжжы го ден. Нару апастан турбуту отун улахан сүйдү ки бит амма чегепит. Үс конук барыга битте дебит. Он тогда был эти этим дети, бу Лиза, бу бирде когда она турар, он не был ингенье дело. Бирде жил коктокта бакан сулаганам бара турар, бирин күндү күрүү Лиза аньурди. Он был лане бирин эс Андреса эс мир сугар, тогда тиндигиден. Он был эти Джон хаха омугун менталитетин кини көрүн күлүүтүн югумарын он ону маска курду, күркетен көрдөр биттиен. Бе түттөн састарыны бээлерин бээлер күлүүгүн андар диен. Он туктара болот тухалаак таксымыт. Жон бээтин бээде көрөр. Тупсаны да туакта болботок бот ани бот андык жондор диен курдук. Онан да итикемге бу театр же касбиди кихи катии бит курдук этеди. Ты сирим бүтүн үтүн кабар эти кетти. Ой, гастролдан бага жылга күн бараган, сас бараган, сайын бараган, онтан эбе күн. Олах бараган гастролдан, жон сыйжар да жар отто чорго телевизор да хок булолуйм булу. Наха сонун буларын колу бура беке берген а гастрол дийди бит ата бойга. Оны түспүт кыл бу баня класаптар ден этер. Наха чөй ки бар түйөрө хыжар бүгүн. Ки спектакль бүттү. Бары бишер дий жылдар дир. Онну күндү жан эти бит болду ади. Аха. Ортук. Онда болдугана эти Федофедо сөңөтө дийин. Эти Олонхо театры келерлер кени Уруккуттан сахы тоюгун, сахы Олонхотун өрө тутан эти үстүн оксарып келүлө өрөкө келдер да ади. Олры ийгеренген эмип болан, ол эм бала төө кылдырынын театрга тоюкта оокайда туу келдир аты кирете. Колубура болдугана күйөрөгө янбастан күйрәге хасты дәттәлите көрбүт җандар балар. Олар булы үрәтен истәрләр. Эти Мария Варланова күйрәге яңгыр, анда ба Татьяна Муреева. Үрәләре шуга ин оны истәр келәләр. Онта келе сухал җот ул бандактыр бутугар. 37 түгел 5 бере олак туга аншыла гәте.
Нахай олох онтон гостроге орупутер олох эти новох болбу деди. Сун тарга бара дистактрине тиен испит жаг так сундук так тагастан. Ол суол жетол бунагара тага хасюк кран хаб. Олу жикти бае. Onları gelmek tebit olduk. Onu da kayda yaptığını ki nere tühen kalbi tebit olduk. Onu baran bende teyliyene silip sova diyen bege kostümer şabı işten yanmayıp var. Bilgen naha çöyde baratın var olur o rentiler gir ay. Ol baran tegen bir bitedi soğal diye takahın. Çakayda kildek tire tegen. Bastane derev dağını bolla iti narı huğu kolu bura. Olak artistler gebedirgar көңіл бербітім дейір. Мен кенерге бейтті тағаны мандық күн, оны күн, маны күнден әппетағам дейір, артыстар бәйдері жібар бұттыра дейір. Ол күрдік ондық жа норуат әті айымызда тағыстыға дейі. Ие барақсан дейінгі, әйті Шариф Хусаинов татар сұры ячыты ғыр бұдығар болланы, аны барымына көзімені айна бұты, түрден састағы тонны. Оны болығана туақ. Оны жа, мен онсы кенеға кәрген тақсы бұлтым, оны әтер, мен күн айы, Олак мах маган өтүктөн бир сорочкала акпарабын этине үрүн таңаста ияга дир. Анан токтуп, аны бол онна ме хаябат дүрүзор күрдүк эле кайтара мандык кынын олак токту. Аны токтур күрдү ма деп эм берилер аны токтулар. Алар да артист бетин маны кыга га. Бетигер кыга берер. Кыга берер. Онтон Елизавета эн бу ие сериония бутун ди аган турор бут. Спектакльгер эдир багай жактар адамны кыжан каалар энтиг Аллах менен кие караган ута таканыларын көрөн курдук аны ите аган турор бута дийенин манны ите он жүргөр тугара эйха күйсө берди эбетте төптөрү илигине таккан боксор чакандак манны ийен коян итинде оньяб күнү оттун артист билген турар Турора чыттын режиссёрто хүйдэхту тулуктак боллади. Онны боллагана биле нучилетте хавастана влияние болар боллади. Агым турор бу спектаклин Василий Фамин, Василий Михайлович турор бута. На хачу дегеле лебеде. Олгоросте биле сой бутан треге жүрү жор курду дебек кадле. Олок хам киносколата нас бу боллади. Федо деп шо. Онны киносколата. Инне гынан биле отун тыгынын боллаганы мен олок огор деп беттен Александр Дмитриевич лаукер дего магайди. Хэп олихин боллагана огор дак бүтүн көрбүт. Онны биле хадда толлу көрөр ен артистарым биле карахпар бар болан. Кадара туох чөй бату көлеле бит. Аха. Аны боллагана ите поэ сынатын ире бехек жолу хасы да тогостан кале кале бит репетиция ине бехек. Бүтүн ханыр кетти. Бүтүн биле уолун. Бүтүн хек уолун. Биле бир кетин барагана харди. Ол туох поэ гана хан халы. Оны мен хамы куттанар хынам ол эте. Хөп, кайтара кайтта конуну тийет ийен сөбөй дийен, хөп. Аны поезд дийен көнөр уотунан эле берер боллактар эди. Аха, оны тыс битте. Оны кайтара наха куттанар өтөм онтон боллагана ийрылын. Аны Василий Михайлович тогоры ол гынаны бихинге толох эле лебете. Оны бихи Ефим Николаев ыңыр бүппүт. Оны Ефим Николаевич наха чүйдүк баратын ырытан бербиде. Просто мынны болоктак, мынны болоктак, мынны келегет, мынны тымны, туох. Бүле обстановка бутын, туох бутын, ишурукка кирер курдук баратын эйгетин шуй кепсен бир бите. Артыска каяндаганы оннук биле доктор дирижер каяндаганы бар болукта. Оннуке олок шуй бай олок тийим тие бай тылынан этен. Бихи ирылын олок тогуз часка келе келе бит. Бебит белемне мипит. Ол гынаны Ефим Николаевич белемне бите. Онтон хаддак таксы бутыгар Василий Михайлович бит да тылынын токта каябак кубрата сөп диен. Тетендик үлеле бит. Онта аган ити спектакльи турорар эң кемен өйдүгүндү. Оны олох крабын эти репетициялар кимиген раха келдер беттер деп ыгылага те. Тоға жеде кабинет кулар эдемди, кабинетке хатан кехти. Оны ойда бутып болып, оны те макеттер балдар эте. Театрда кине оны спектакльдер бутты макеттер бый чекайык билимен художниктер уралдар эте. Бул бир бу мандык болох так мандык кине спектакльдер. Ол оны жиберген жоту көрүччөнү көрөр бен өйдүбүн. Ол эм болай те улахан токторга раха келдер беп ыгылага те. Онтон же спектакль кеннеттен же раха артистер биле кетер боллам дежамын онну же бары бир дилен түхеллер бирден бир олох индивидуум жеп курдук олох үйдө мен көрдөк мен бирден бир глыба курдук ол хом бай жандар эссе даган оорулардан таккалы келген курдук таккалар болду кайдар олох картина курдук атырга жандар курдук олох атын эйге гай жандар курдук көрөр эти Оны наа куруктолдор этин. Жигинен атаах-атаах тиллерде үчүгө таакпын быгала каганда келенде, эй, жоте кимере же, же кимере жебет этим. Олок просто мындык рактын токурду көрөтчүмүн. Кенники өлүк таптала диен эти канлык тугу
Это было на фидо-фидо, что нерингуриттен, то амбага нерингурит театр келлеры худен. Он фидо-от потапаватнан культура кейнигер Алексей, Петр Алексей Кулаковский ден, что я был эдербайки хюлелир, Кулаковский, Коссиене, эссе. Ол болла на тиен, ол көрдөспит еті, фидо-от потапаватта он сылыгар келегет балызды ойнан ден. Егор Неймухов, бірі өлік таптала дейін Михаил Прокопович Ефимов, тұғыншы 904-дің бір ғыллаққа құрылланман пәчеттемі тағайым жетін. Тұғыншы 902-дің ғыллаққа туаққа тағарбыд. Аргыстен бәді сұрналлағына тағарбыд. Онтан екі тұғыншы ағысы ғыллаққа ол Михаил Ефимов 910 сылы болар әгер чолбын сұрналға тағарбыд. Дөні болғаны барыта Остория күрді болан тағысты, Марусон әтті, онны болғаны білеген ол Михаил Ефимов уолы. Алексей Михайлович Ефимов тен ұрыт үтелек юрист, прокурор, білген болды Избирком көлі дейді бет. Тойын, онны болғаны Миша Неймухов, Егор Неймухов күрі олы онында кенеға үлі дейді сатыруынды кәп. Дөні немәсен кенеттен жа бұл мааппы күрді беттен. Мааппы кәлін төрдін төсілдағы құрылын тақсы бұд, ұлынағы болы сұппыд. Дөні сөрбітті. Онна, Егор Неймухов әсеп бітеті, бастан, аң бастан бәжәкі тарыры, мапы тарыры сұрдық дейін. Ол ең жонылан мұт үлеләмміт. Бүйгер ұттан ұтшан ол Федот әбіш білі тұрор бұт немалар әген онына келділерді. Олық онда келден, оттан олық анығылығы тұрды. Аның манына тұрора бұтын көңілі әбәтілер. Қайда бұл кейтір әбі күні өр өлікті ұнан Антон, а мама пара ноня, то вот оно бегунча, муньяк пол ботугар. Петр тебе певиш говорит, бита Руслан, Игорь, что куда ангар бота? Он, о, кут совет, как он лета, бидда тахара гаттиете. То вот, о, ты кут тала бетти. Оломан, да ладно. Он был на меня, тебе не. Ты фидот, ты спейтен, туга дивин. Кина ахага сетте агат, он мане көрер ете, ол егенеті үйенлері олды зиндірер кейрете. Онтан мен бейхан сағасмын туғалар бар, одының оғу дейін еті алтын қотының туғынан сұрыттар бұд, ой баң көгіл әфкі, онынны түйет келе, онынны мен бұл дейсаны нүрбаттының ғаналамын мен қорғапқа тейем. Әте аммала бұппыт, оны болдығына аммала аймақтыр әтелдерді бұл қаған өйдің әркейген, күскі қорғаптан қаян бұл, амманы бұға Оны келі бәйтін істейлі, оны әппетім туақтарға, аммаларға. Бұй әпкі бұғарым ұппыт, оды тағы кені қайыз қаты тағызды. Қолы бұра кукула театра, оны маскі театрының бағына келдер тағады. Оны әте намықтырға, ол бұлырғы үйенірге. Оны аммы үйені болды. Оны олығыр бұт. Олығыр бұт, оның жол құлсовет болдығана қаты. Оны бүгін әттіп сөп құлсовет болын толқы көрі әтшілі, келен көрі әрі. Оны ғана үлістейлі әпеді бет. Ол ғана жұл кендетті. Маннықты өл бақ, маннық сұрыптары, бүчіктері бағалары бұл. Өте бағар, бәйтігер болла туақтағы бұл демліктері қастығын ғанша тедері әп бар. Оны болла аңбастан сұрыққы тағарар бұтығыр, кем қарданам генске барақсан бар әтеті, алғыстағы айыр өлім ден кенігіні бәлемдер бітігер. Оны барытын бұру көпестен кирил хемедап барытын. Құрып туаққа тіспетін бұл. Барты кина ағар, мен сатаған ақпаппын. Кина ағам бартын түйер бейді. Айбын ұлыққан үлімді. Онтан алғыстақ, айыр үлімденге болығына тахар бұппы, тоқы шириван ағыры. Аны онтан білеген Любов Семенон Борисова. Бәші әттен бұл саңа кенеге білім дегейді жабыд. Тақсықта. Манны болығына бұл режиссерскі демнеке дейін. Манны туақ бар, бейін сылдақтан жа сұрыбы демнектара. Туақтара барыта кені анаата кейірер мәнді. Жәрі оның әйті ұлыққан долғыннағы ол кемінері долғытулақ, кемінерің кейлбіттер де ол спектакіл өлуен ғасырдатының ең кемінәғі. Құлық кені ол құрибатақ. Құрылы құрықтақтен құрибатаға болу де. Ата құрғаста туақтар балылар білі жүйлі олылығы бар, даға ұнырықтық жондыры рухида бұта бар. Манны қасты таппыта ол бұлықноты бар бұрғасты, онында кені туған абыты белгіпәді, но бұл ұнырықтағы жондырың ұртта абыты барындық. Басты көлігіні ғасырдатығы болдығаны нұқшалар кәлелдерінді, арғы әрдәлдерін, онында болы онында білі кемінәк, мәкчелек барақсақтар, оғынан өппіттар, нұқшалар ұтары. Оны жа туақта бұтыр, бейгін өгі тоқсыз патақ бұт, мен добровольны восхождение дейінеті Георгий Башарин туға. Бейгін өгі не сопротивлялись дейін.
Onun tuhutaba takındıyan, oturulmuş bu kurdu kendileri bir gün diyen, onda bollagana bu, ucumanda o kurunu bir hikaye kıtaydan gelenler ete diye biten onu, en kıtaydır ki taşıda ko kuhasıran nakput, en kıtaydırı örtattın diyenler, onun vakputta. Oje. Вот такие бы бета херики много того владеть, бу очурдага осам ден ахты книгетин бета хуриян каллар бута. Бета хуриян. Лохан хурук сукки хеди бута. Мен исине боллаган нерингири ко үледи хеджа бут мен гастрога баран калым бир ийге. Оны кини хотан калар чөнкү ере бирлер ол элде эти кепсирген мен кели якпат олок сурян той дебитим. Хуруй бута толуру купеха бар. Онсыл бешакка тахар батактара. Онсыл. Тогда я така херике мера чектан суга теди. Жонтан келин билигине ти. Оне жо ким эпите хедиет өссемин тардына туридим баратын боба такти. Би жомут итилере лук простой бати кип биттер. Хе бәлере биле папа кала калакты кулап дим болун бегине бу кора тоглоро же. Билим бастанир багати биппер о же ресторанга рагыр курат кыга же. Төһөр манны эрей көрөр же курдук сарап тирихи бастан тиб. Канта ну тух ресторан келия. Курук кенсер бене курук тугунан хабы жан оголар. Анан баллагана кайдар эти аммага багага дидек битине агабыт нахак олок көмөлө хер курдук. Оо бати тоону сылдырга тух бутыр тибе олок кылмечү мели олор дак бутына. Эн чай айтыр багага. Кайдар тух бутыр же эби хатта болду ба деген курдук о жай. Онтор эмиске бай тухтан эле табылдан келер. Ары тух бутыр сылдык бутарылдан келерсе кая дийби тантан деп эт бабыл бараксын көмөлөстө. Жакын жыгыла бехини үй хаттан көрөр ди. Ирине Кефирова ике сабаты беременне бул бутары күндү күлү көрүлөдөр мейха бирдилер. Аа, ал бул мейха же келген ана дол гутулага те. Ал просто мейха тугар эмандык интри туу хам үйдөр бип битен ал бир биттер деп курдук. Аа, наа чөдү күлө эле бип битем янына. Бең да лыгы гыратан күлөрүң. Ин бир баста деп басара. Онтон боллагана аны гастрологга бардак бутен аны байбарлак балбарын дөнья бутун кыңдыр да кетири хонья бут турадак бут бир спектакльге үс Он на баллагана, ана хотугу хибеккиге, жа ампулабын аджаппыт ити бар. Караматуу жебе курдук. Он ука жерин красавыстылар гирейлер оню жибут эме. Олок та булды бат эти, ону баллагана жарахын баалайып, орол мияка караматууну берди ади. Ты кайта кайны. Олок бустаны катеме диен олок. Чуачалдан эме тагыста диен курук мегор эте. Онтон жага як күн 3 күн игер тур костюм тиктилер. Мында рабочий роба курдук стан, улхом байры хина. Туак кир Давай хаппыкы. Жата костюм мен деп көрдүк. Эти костюм артисткан хакам эле хере. Битте ол кенеттен бүгүрем жана кирем бар бута. Ол утуру көрсөм маранда саппыкы. Арбандык тагаты. Ону биле көк бандык өңнөк биле калат тагаты бир рабочий. Ону кону бандык кагыт берге хелекпин. Ону бул ки келен сандыгы Ханны коксу бута жемиген арай келен бир кихе. Ай ко ден арай келип, о, мен де эгенне кийте жеми тимет. О курдукча. Мен эгем биле тухта курдукчуме. Нюрба театр эрөлү хыртакынан биле чучуна биле таптыр кыга болан. Ай уча эшикке да хака кыргыттарыгар кыргы байдаганы кере даганы бу кайнан даганы уур хатар ухун баттаң уп ухун этэнг мэтта он он кыргыч жанан кырхабсалар уролларыгар элбахты гоня батым дигенде хуа отан манна сахачада келем брамын лакот нюргунта нин нюргуна нюгун хатус пейдан аня бут эти жана бу он бастан кел битим эти сокурс однокурсникам Вася Слепцов похищение века ден Владимир Федоров туакка Остория тегер снежана бул бутум он нырылак тойукта чий багай аска гене кийде тетерүүгө аха энди алар күттен аха сеп аны баланы эн арттыс болар гынтан аган тен олаты чанын били алга тага деп атты бир кини барыгар барынган үйрөнгөн деген Аха, ол гынын баран били кандагыны кини кайпет этим. Э, били артыс болокун багарабын ден. Бем кайдар били семет багай этим. Атын верекке билем нене хэнчи бутым. Англиске тылыгар, үнкүхүт били институт культура ин барай кун багат бутым. Онтон эмиске бай агу хонсыл кэ олимпиада кэндиктен болар ден бол бутыгар. Ону мен онна туттарсы кун багарабын. Онырктук соғой бута.
Туратылыбыт курдук, режиссер курдук, антаманык ханага манык бар. Кайдах кехетинник кеме торур, осы булахан үлэгэ хаджибуке торурун отта барсын ян көрі хыртанге. Ага. Ере, кепсі? Отын ити сүйрен кайдары үйеттен ағалан бұта, ларатан болматақ. Ити, итинне ордук уйбан гоголевы. Сығараттан туратарылар, хөдеті туратпыттар. О, жабарыта. Олага. Тоды тақай тулахан сурияччылар хорыны болландағы наға күнілі үретілер. Нар ойбан көгілевкенін тұрулар болла дейін. Оттын ойбан көгілев боллағана кенеға кәлірі ұрыққу репиесалар қайдағарын тұақтырын бұ біленгі кәм тұғынан кәпшілерін үтербі күрдіктір. Қолымын құлақтаға негенден қол қуаста ұрыққу бардыға дейін. Аны біленгі кәм Бухардытнан спектакльдер надо бол буттера, онда балырги олагати дегендарган годи историческе бияга кимте кин нахпуте хантна хан нахпуте диен, олин онда кинули лембар бата болгади, онда кини хал хадачети тингирадак хури бустурга бар бу кини гата харди бут, онда болгана бу кини харакан инники театр туук булухта кескиле диен. Оны болан кем төңгерәді мәтелі академическе болынна дейді. Оны патапып болды әппет, о бос, туақ таңара жетігер, көйім болар көйіға құбақ. Төрден кейілі ақ болып, күрата бейін алтуан кейі артыста ақ болуақта, оны олақ саңа тұтылуы театр жетер кейдіғаны бейді болар көйіқта ақ дейін құры еребет. Оны болығана драматурдары, итен тарихына деді. Драматургтары итер лаборатория бар булакта жибирин катүлеләнерләрди. Наһа чүдүгүләдер киночыларга эппебетибез. Олеген бала очыларга элбек агыс хас тогыз драматург бар эде. Бар спектаклын туратыралар. Олегер бала Тамария Петровна Эвреста Бутова жактар. Хуриячы. Оны же критикалан болар. Эм бут кыгы хокчуны тахараган диен. Николай Габыша Поллун, Инеген Тисимена Поллун, ити ким ол Эвреста Бутова Поллун, нахуот ким. Кыға оқтырен ұйығын жәнен наға сағаралдар әді. Кыға оқчаны. Ұйбан көгіліп, тоғайан кенінде үйбәтші ұйбан көгіліп театры бар болар дейін өсті дейділер ұлақан сағаралдар әді. Оның ол көмін, мен наға бұ жон туақтырын жектіргейбін. Ұйбан көгіліп екі, патапы екі отыт сыл, орылур отыт сыл ұстатығар доғырдасты өт дейілдер. Оны мен кендерге тиебі деккен патапаптың мәттуан төтті сылтан кендері білер болдығам дей. Тейдақпыта Мария Алексеевнің ұшылығын ғала, олеген болдығана Мария Алексеевнің бұрасты, бейқа шайды көт, онында қоспытыға бейін сақалығы кәпсіте еқпеттен ойбан көліп кәңгілілетер, жуанына қай бәрін түгіт үйәтігі дейінтін ағылғыр кәпсәді. Оны оғы құрды кәпсәті әңкілен салам матарға ғабын, онында саға емізден берер. Оны айымтын болан өдіет әкелер, оны ағар бейдіне дейлі, онында немандық маңды көндірі оққа дейінеттер. Оны болан ұлынар, олаға өргенмет. Оны ұлынан әп төндің емес әттер, оғынер өбілесті дейін аға үйерер. Жәйтігі Құмұрыян, жоқ кеймандық күнна дейін үйәқсәт, қаған дондық құвақ жөн өте, ұпырас жөнлер. Жәні ған тіреген, топ еге біті олар, жа қобығдағы болып. Бұлың ғатып өт күрәшіла жөнді. Күрәшіла жөнлер. Оның үйте театрттан бар өтті кені қа түғырыла қады? Олық депрессияға кейін құппыта. Бірінде дейін олық өтші, туғыда ғарбатта, хабатта оны құппыта. Қайдақтыған өрет ардар күйіған болады. Жебітер бі әміске Иван Алексеев, онында Маккар Байышев кейін кәлілер, радиеттан. Онында болы әттілер, ошылығы радио, онында телевизионы бір әті болды редакциялары. Жәйеқа бұл инсенеровқа қалды бұд, сатирическай, мана хасын телевизорға кейін жүвіе мағағат дейділер. Бұрақтылар, оны тақсан бардылар.
Петриос Багынанов тем был хайн барахта бута. Ол болана таатта ойла дихиджан келер, онна туы тукая бу олақ сыгы урап бұттар дейін. Бары статияннан дейін, инжанан Каратаевке манды көңсі үрін дейін. Сайбенне, оны бола Каратаев ағам бар, он қону керіп бастана веттен көлбеті. На должность тен, оны болағана әдуе туақ мен мантан өзі театрик кәңгі барды, нүрбаға көрдіғым барды, жонды дағаны күтана ғады. Наға кені үскүсті ханала ғады. Олеген болағана онтан жаты ахиян ахан сұғын сұрам болбад. Оқ мен өп көлі ләбетім үләдейбін дейін. Онтан болағана нүрбаттан кәлемі тарай ойынысқай тауын сұла болды. Onda kalemi peki kohamın şimdi bir bazı üleceği pek kurdu üleceği yapıp ürün nere göttüm ki yapıp diye miye? Miye haber etti onu valla kanı bandık. Rım, tuğuk, bulur ki koturuna, koturuna oksar kurduk. Tuğuktan iritimden ağaç dedi, dedi mi? Üleceği pek kurdu üleceği. Onu ahbabın, onu valla noçalır ki bir hafız sana bardak bitti. Onu ulaşan artık kalan, huu, sürdük, sen ürün nere, sürdük, sen bitti dedi. Tağısı bıttarı. İskustuva Manık canok, kanık para tügenten bu hanılar, onda iskustu öyle lihicer ki yemeye ol beyti ületinden taksiyon söpteyen. Tınnak tohuları olur balakatı. Min balığa netice iki ulaşan sürdüğü canga daha şükürüye bin. Kendiler bir gün bile kuhağın kunçağından Manık artist konkuran tahardılar diye min şükürüye bin. Onda bala bu yıl kaydara daha taharılar. Tadı da kate alampa bir yemeyeti miyakı tübeste. Оны сөйлеген оралға ойнаңын аңды дүға атырдың дейін. Яны ті бір емея кәлді. Бір емея. Ити ұстық пайы оралу, ити ие оралу нейін толыр орғыр. Қайдары хөдет-хөдетті біз туамет тұғына тұғымет мәнді қайығынды бетір олық бәйін бәғар етінде баран қалмады. Кені ете татаға етесі мейір бар болдыға дейін. Кені яқы жамын мен ете әлігеттерге Obrası da atın delegetler, emeksit, iyelerin aybıp bıt. Sübülen, olak atını. Onda bana merci kolu bırak, yani bana günden, tehinden böyle atı halayan her kurduk bala açı. Men kanlara kalayan kalıp bıysa bana olak mannı. Onda babsi hopsi ne de açı. Yani biri John Sağat'a oynuyor, onluk balınlık diye neteller ağayı balınlık hadi. Otta onu oynuyorum, tozı takım ben sürbe ettiler, heykellam diye. Atıklar o dördün çılaktır, olayım balınlığına eder oralar vardın oynuyorum. Құрайым қайдақты болдың. Оқтыдан барам, бір дағады керетігаға қуаны қойнады деген. Онында кені туыратары тақтырына бері жон саңат өссел бәбет, оны болуын әдереді. Әнеті аққа, оңа қағас көрбәтің де манды қаптығын байылыр. Әніме қаптығында байын, оны кен татының үстіме де қаямады. Үйлен әрі туынан тақ көйді әдереді. Онда ете қандық барар кеге қа өпті бі әр әме сөбе күрдік болады қанды. Онын ете күнді кегет бәлі ғылығар әе қа наға ұлыған әлбәқ үйлі, оны сетігі кәлбіде олық күнді бәді түрістті қайдыра күрдік. Онын ете үтіе ат, үтіе үйлі қамнас үсіданы тілден кәлі тұрдың дейін. Әтінетін бері бүтін түміктір болық бітті. Әді, дұру бері бар болды. Оның әйе қауындығы бағарабыд. Кәлер көпсәннақ кейіға көрсіғі қадері.